árangur KA á Íslandsmótinu í handknattleik sem nú nýlokið vakti mikla athygli. Og við erum nú stödd í þessu frægasta íþróttahúsi vetrarins. En það ekki bara meistaraflokkur KA hafi staðið sig vel í handboltanum í vetur. Árangur yngri flokka KA einnig með eindæmum góður. Við erum stödd á æfingu hjá sjötta flokki KA í handboltanum. En öll lið sjötta flokks A, B og C-lið urðu Íslandsmeistarar í vetur. Og árangur hjá öðrum yngri flokkaliðum var einnig mjög góður. Það mikil vinna á bakvið þennan árangur hjá KA-krökkunum. Þar fer einna fremstur í flokki Þorleifur Ananíasson sem við sjáum hér fylgjast með æfingu hjá guttunum. Við erum Íslandsmeistarar í fjórða flokki 92 og síðan erum við búin að vinna 10 Íslandsmeistartitla. Hvað gerir þetta verkum? Er það húsið? Húsið er algjör vítamínsprauta í þetta. Síðan erum við með mjög hæfa þjálfara og búin að vera alla þennan tíma. Jói Bjarnar yfir þeim þarna eins og unga mamma? Jói algjör snillingur í unglingaþjálfara. Ég myndi hiklust telja hann besta unglingaþjálfara á landi, handbolta. Hvað það sem hann hefur því sig? Hann bara nær strákunum, hann kemst einhvern veginn í góðan kontakt, mjög áhugasamur. Nýtir allar æfingar, það fer ekki sekunda til spillist. Og nú ertu með þetta langa reynsli sem búin að vera hérna í 10 ára að þjálfa. Við sjáum meistaraflokkinn gera stóra hluti núna og stemning hér í húsinu á leikjum með ólíkindum. Finnurðu að þetta skipti máli í sálarlífi litla strákana? Yes, það náttúrulega ekki nokkur spurning. Sko. Máli náttúrulega það að þetta náttúrulega marka brautina. Sko. Á þessum aldri sem þið, þessi strákar eru á 10-12 ára. Þá náttúrulega ýmislegt bara að spila inn í meira heldur en bara gagn og gaman og barbi náttúrulega. Og þetta eykur áhuga þeirra á íþróttum allan helming og þó svo að það hefur alltaf verið vitað, þá er það ennþá betur vitað núna að það er náttúrulega það hollasta sem þessi stráka geta gert. Þeir náttúrulega fá sína fyrirmyndir úr meistaraflokknum og þessi menn sem eru ævilega í fjölmiðlu núna og eru daglegir gestir á sjónvarpsskjánum, þeir náttúrulega Þetta eru góð í augum strákana. Þeir koma hérna bara til þess að horfa og sjá það sem eru að sjá í sjónvarpinu. En það náttúrulega má ekki gleyma því svo líka að afreksþátturinn er kannski of mikið metinn í þessu. Þetta er náttúrulega bara þeirra áhugamál og þeir verja sínum tíma vel með því að vera hérna. Ertu búin að æfa marg svolítið lengi? Já, 2 ár. Og ertu farin að ná svolítum árangri, farin að loka svolítið vel? Já. Fylgistu með Sigmari Þresti? Já, alveg. Hann er góður. Já. Ha? Já. Veistu hann ekki ótrúlegu stundum? Jú, hann er fínn. Það er fagna svakala hérna stundum þannig að verja? Já, það er gert. Dreymir þið ekki svolítið um að stundum að vera kannski markmaður hérna í húsinu í meistaraflokki í framtíðinni og orðum stór og svo verður þið fagnað alveg brjála þegar þú tekur víti? Jú, það dreymir allra markmaður. Allar að ná langt í þessar íþrótt? Já. Og ég sé að þú ert dálítið sveittur, er þetta dálítið stíf æfing? Já, ok, svona nokkuð. Já, er þetta ekki skemmtilegur þjálfari? Jú, mér svo. Já, því að einhvern veginn væntum þjálfara? Jú. Ég ætla að reyna að komast í meistaraflokkinn. Það er mitt takmark. Já, og kannski í landsliðið? Já, ég stefnu ekki svo hátt ennþá. En þú stefnir á meistaraflokkinn? Jú. Fylgistu með leikjana hérna? Já, ég reyna að mæta þessu marga við get. Skemmtileg stemning? Já, hún er mjög góð. Býðurðu kannski eftir því þegar þú verður konni meistaraflokk að hlaupa hérna fram og aftur, skora og sjá allt húsið trillast þegar þú settur hann inn í netið? Já, það var nokkuð gaman. Já, er það ekki spennandi? Jú. Og allt húsið brjála? Jú. Þú stefnir að því? Já. Leifi, nú varst þú sjálfur hér, kunnur handboltamaður, fljúgandi inn á línunni og í stöðum slagsmálum hérna í denne, sem maður segir, strákurðilega og örnir komin á fullt í þetta. Dóttirinn er hér einhvers staðar á kafi í þessu og konaninn er heima að þú að búningu. Já, það er alveg rétt. Og þú ert í úlingastarfinu? Já. Og barn úlingastarfinu? Mér finnst bara að, já, mér fer skylda til að hjálpa til, sko. Það var gert mikið fyrir mig meðan ég var í þessu sem leikmaður. Og það er ekkert ómikið þó maður reyna að skila einhverju tilbaka. Er fjölskyldan undir lögð í þessu KA hugsun bara aðra daginn? Ja, við hugsum eiginlega ekki um það, sko. Þetta er bara svona. Þetta er bara lífstíl. Já, það er það og hefur alltaf verið, sko. Manstu eftir einhverjum svona sérkennilegum og skemmtilegum uppákomum í tengslum við heldum ferðin með þeim eða eitthvað sem að, sko, menn hefðu kannski ekki grunað að þjálfara staðið fram yfir?
Já, það er hérna strákur sem er í þessu flokki núna. Hann var enda flokki neða, sko, byrjandaflokki. Hann lenti því að spila á handboltamóti hér á Akureyri reyndar í 7. flokki. Og þeir voru í úrslitaleik. Staðan var 0-0 og skammt til leiksloka þegar hann kemst inn í sendingu og brunar upp að marki andstæðinganna, en þegar hann átti svona meter eftir í vítateiginn þá stoppar hann, hendir boltanum frá sér og hleypur til mín og að reyma. Þetta kannski sýnir svona best hvað þeir eru hreinir í þessu, sko. Þetta er tekið eftir mikilvæg þessu, sko. Reyma, pissa, skora.